Molweni bethunana, bhotani, dumelang thobela. Sanibonani apshe ngizidwesha nezidweshakazi. I'm back again. NdinguNonkwenkwezi. Bethunana andizi nanto intsha namhlanje. Into endifuna uthetha ngayo namhlanje. I think I've covered it before. Qha ndifumanisa into yoba ividiyo yakhona is muted on TikTok. I don't understand why. But ikhona ku-Facebook, ikhona nakwi-YouTube apho ndithetha khona ngemfihlo yamanzi. But ke andifuna uthetha ngemfihlo yamanzi as such. Into endifuna uthetha ngayo yinto yoba masivule amehlo singabikho gullible. You know, sine-challenge as abantu abanyangayo. Sine-challenge, you know, of drawing the line between what you can share and what you can't share. In teaching, umzekelo abantwana abaphansi kwakho, you understand? Into onobavezela yona, into onongabavezeliyo yona, you understand? Uyafuna abantwana bafunde because ufuna umntu aphume le nto beyizele apha ekhaya eyifumene. On the other hand, zikhona imfihlo, umzekelo zetasi yakokwenu. Zikhona imfihlo zamandla akho wena Ncakasane, zesiphiwo sakho, that you will never share with anybody. Noba sekusithiwa ubekwe umpu entloko, zikhona izinto ongenawuzisherisha malunga. Like njengoba ndithetha kangaka, ndifundisa, ndisabelana ngolwazi, zikhona izinto endingasoze ndithethe ngazo. Kungekukuba mhlambi zimfihlakalo, inzulu yemfihlakalo, like malunga noba sisithwalo or whatever. Qha, for as long as I'm still alive, I need to protect my being. You understand? Ubumna. Noka andinawude ndizibhenxe ndizipele. You understand? Ndikudide ndikunike ne-code yam uba mna ndakhiwe kanje Ncakasane. Uyayiva ke ngoku? So i-danger here is that umzekelo njengoba bendithetha imfihlo yamanzi. Imfihlo yamanzi, zikhona imfihlo zamanzi endingekazazi mna. Zikhona imfihlo zamanzi endizivezelweyo mna ezilingene mna ngokwesiphiwo sam sasekhaya. Zikhona imfihlo zamanzi ezaziwa ngabanye abantu okwabo mhlambi who vibrate at a higher level than me. Asifani mos ngokokuphiwa, asilingani nangamandla. You understand? Omnye umntu ufumanisa into yoba uphiwe, you understand, ubonisiwe iimfihlo ezinzulu, you understand, abanye bethu abangasoze bazazi. You get me? So umntu nomntu unenqanaba lakhe, and ke ngoku it is safer ukungajongi enye into yomntu nokungaleqi into yomntu, nokungazami into yomntu ongayaziyo into yoba uyifumene kanjani. Mandikwenzele umzekelo. Uyabona uba ndiyanyanga umntwana, uze kum ngozophehlelelwa. Noba ndingamnyanga de ndiyomkhupha ndiyombeka enkundleni kokwabo, zikhona izinto angasoze azazi, you understand, ezaziwa ndim endingenalungelo lokumkhanyisela zona. Zibe khona izinto ezizakwaziwa nguye yena, ezizawuvezelwa yena Ncakasane, endingasoze ndizivezelwe mna. Ufumanisa into yoba kwiinto ezithile wazi bhetere kunam because yena wombulelwa loo mfihlo leyo. But it takes time
kufuneka ukhule, ube ukhulile ngokomoya ukuze wombulele iimfihlo ezithile. Umntwana ohleli 2 months ephehlweni akho nto ayaziyo. Akanawuthi hayi ndiyayazi into ethile wayendibonisile umamkhonjwa. So ndizama ukuthi masingabikho gullible, simamele aba bantwana baqhawule ephehlweni, umntu aphume msinyane. Omnye kunyanzeleka into yoba umgxothe ngenxa yezimbo, ubona into yoba uzandimoshela iphehlo, makandikhwelele. Ufumanisa into yoba tyhini ulwazana nje oluncinane alwaziyo. Aze kuba kaloku ngoku sonke sine-access kwezi social media platforms, aze apha kwezi platforms ukuzithengisa. Mna ndizathi kukuzithengisa because kaloku xa kum ugqithe nje i-2 months akho nto ndiyenzileyo, andikunyanganga, andikuphehlelelanga, akho nento endinothi ndikufundise yona. The danger here is umntu uzawuza ngolwazi oluncinci azithengise kwezi social media platforms. Kuthi xa nisive uba uphume esandleni sikabani, sikamamkhonjwa, ube nethemba, kanti unithengisela into engekhoyo. Amanzi, mandenze umzekelo. Ubrother wam, ubhuti wam, bakhe bathi bethunyiwe nomfana wasefemelini, bethunyiwe kulala engaphesheya. Bazayazi ke phaa elalini nam njengoba sisegqitha thina babethunywe etrustini, bawele elwalweni xa kwindlela ebuyayo. Uthi xa ibalisa, in fact lalibaliswa ndisemncinci, uyeva, yenzeka le nto inoba mna 9-10 years, ndikhona ngoku babuyayo. Bathe xa bezawuwela aba babone ngemehlo umnikazi, bacinga as in, uyabona laa nto, laa mdlalo siwudlala uthi stop, ube nguStingray, umme ungakwazi noshukuma, yaba yinto enjalo until wabe umhlekazi ugqithile, like as in ubambekile, agqithe umhlekazi nethi nje abe kubonakala because umde ngokomzimba, umde wagqitha wayoqabela. Kwakungona bakhululekayo. Ukukhululeka kwabo kubaleka ubheka ekhayeni. Ukuze babe kanti bakwazi uvula umlomo, kwafuneka baqhunyiselwe, barhogoliswe. Wayesaphila utatomkhulu. Uyabubona ubunzulu? Umzekelo, ukubana ngaba zazingekho izinto zokubarhogolisa, uyaunderstand, ngeke kwakwenzeke ntoni? Mhlawumbi ngesisimumu namhlanje ubhuti wam asazi, mhlawumbi ngawayephazamisekile asazi. Omnye umntu ude ajike umlomo, umzekelo, ube goso umlomo, omnye afe mnyama icala ngenxa yokwelama. Yilaa nto kuthiwa kukwelama, ubone into obungamelanga uba uyibonile. Ndakhe ndathi ndihamba nomama wayendiphehlelela, emanzini isimanga esenzekayo, saphuma isandla sayithatha ibhekile ekwakuhlwayelelwa ngayo. Ukhona umntu owelamayo kubantu esasihamba nabo. Kwathi kuba ke ngoku umama engumntu omdala ekunyangeni, wakwazi ukuyilungisa loo meko. Uyayibona, ingathi ndizamenza u-part 2 kule video because andifuna uyiqhesha. Now i-danger here ngabantwana abathi bawuthi tshe kancinci into yoba into ethile yenziwa ngohlobo oluthile. Uyayiva ke ngoku angakwazi unyamezela ukunyangwa, aphume azithengise kuba ekwazi mhlawumbi uzithengisa okanye enayo iplatform. Ndiyabuya.